Sofía, una joven valiente, vivía al borde de un misterioso bosque. Los aldeanos hablaban con temor de un monstruo que hería a los animales. Decidida, Sofía se adentró en el bosque, lista para enfrentarse a la criatura. Cuando el monstruo apareció, Sofía se escondió detrás de un árbol para observar lo que hacía. A pesar del pánico que la invadía, Sofía se dio cuenta de que no atacaba. En lugar de eso, convertía a los animales muertos en flores deslumbrantes para embellecer el bosque. Intrigada, lo siguió, pero pronto se sintió agotada. De repente, un venado se le acercó y el monstruo, en vez de atacarlo, decidió no hacerle daño. Sofía, al ver su bondad, le ofreció su amistad al monstruo. Un día, se encontraron con cazadores que atacaban a un alce. El monstruo, furioso, transformó a uno de ellos en un alce, pero otro cazador apareció, amenazando su vida. Con valentía, Sofía se interpuso, empuñando su arco. Al quitarle la máscara, se sorprendió al descubrir que el monstruo era en realidad una chica guardiana del bosque. Desde entonces unieron sus fuerzas para proteger la naturaleza.